Happy Halloween everyone! Happy Halloween! Sa kasulti nimo sa pag-celebrate sa kuwang karon Happy Halloween. Okay ra. Dayon, ilahin. Abat karon? Wala ra. Ngabat ko nimo. Asa may kasulti nimo sa mga imong mga supporters sa imong YouTube? Thank you guys. Happy Halloween yung tanan. God bless. What about sa imong mga minahal sa kinabuhi? Kabalo ko nga naara silahang palibot. Sa palibot. Ang imong mga parents? Okay pa sila. Simba. Amping mo tanan. God bless. God bless everyone. Happy Halloween all. Daghang salamat sa inyong pagsubaybay sa among celebration sa mga nakuyawan taon tong mga kuang gabi. Happy Halloween everyone. Happy Halloween. Uy, nay witch, unsa mo ron? Lain rutingog. Taga-asa ka. Everywhere. Asa nga everywhere dito? Basta everywhere. Kuya wag tingog we. Wali mang asa ka mulupad karon? Di pang gabi. Sus, usang oras sa ka mulupad? Ako kabalo hihihihi. Asa ka dapit mo tugdon? Secret? Secret asa dapit sa balay o sa bukid? Sa asa? Yawa ko ni witch sa eh. Kisa pa imong i-greet si i-greet si Kaking? Kaking the Oscar. Na, ina si Kaking, happy TikTok. Happy TikTok. Mas ni. Kanang witch og tingog. Happy TikTok tik. Wala may gala na iabot karon. Arf. Ik. Hihihihi. Ik. Musayo mo kuno siya og kuan thriller. Bot. Kisa gakuan ng thriller, gasayo ng thriller. Imong idol. Kisa mga idola. Michael Jackson. Happy Halloween everyone. 2020. Ho. Nana po witch oh. Sige witch, kana happy. Singgit og Happy Halloween. Happy Halloween everyone. Happy Halloween. Sa kasulti nimo sa pag-celebrate sa kuwang karon Happy Halloween. Okay ra. Dayon, unsa pilain? Nangabat karon? Wala ra. Nangabat ko nimo. Unsa may kasulti nimo sa mga imong mga supporters sa imong YouTube? Thank you guys. Happy Halloween yung tanan. God bless. What about sa imong mga minahal sa kinabuhi? Kabalo ko nga naara silahang palibot. Sa palibot. Ang imong mga parents? Okay pa sila. Simba. Amping mo tanan. God bless. God bless everyone. Happy Halloween all. Daghang salamat sa inyong pagsubaybay sa among celebration sa mga nakuyawan taon tong mga kuan gabi. Happy Halloween everyone. Happy Halloween. Uy, nay witch, unsa mo ron? Lain rutingog. Taga-asa ka. Everywhere. Asa nga everywhere dapit? Basta everywhere. Kuya wag tingog we. Wali mang asa ka mulupad karon? Nya pang gabi. Sus, usang oras sa ka mulupad? Ako kabalo hihihihi. Asa ka dapit mo tugdon? Secret?
Secret asa dapit sa balay o sa bukid? Sang asa? Kuyawa po ni Witsa we. Kisa pa imong i-greet si imo i-greet si Kaking Kaking the Oscar. na ina si Kaking happy TikTok. Happy TikTok. Bas ni. Kanang Wits og tingog. Happy TikTok. Wala may gala na iabat karon. Aw! Arf, arf, arf. Ik. Hihihihi. Ik. Musayo mo kuno siya og kuan thriller. Bot. Kisa gakuan ng thriller, gasayo ng thriller. Imong idol. Kisa mga idola. Michael Jackson. Happy Halloween everyone. 2020. Ha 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 ha. Nanapoy Wits oh. Hihihihi. Sige Wits, kana happy singgit og Happy Halloween.